hite. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Solam lhum lam a um ka nam mite. Hello, sopi u le naote ho, tuni nikho a, hilai mun a kin ka gon u hi, i sopi u, khenkhat dinga u, anao hin tin, Samuel le aloite ho hung kigom khom uva, amaho in, i hin tou khom uva, amaho a konin, 19,600, chutah jongle ei ngailu cheng ho hung kigom khom kit in, hitia kona chu, chutah jongle post jouse, post command jouse, Saibol, Tuichin Phaimol, Thingdai area, Galdot, hiche lai jouse hung kigom khom a, sum le pai ho in tu theng uva, tuni nikho a, hilai neh khom hi ka hin gon thei u hin. Hijeh chun ahin sum le pai in panpi jouse u, achung uva kipa thu ka hin phong uve. Aban video ho na ve tau te le. Pen pen in hitabang chan pha chan loupi ei chansah uva, Pu Hingpu Jesu Christa hijin, ama masapen in thangvahna kahin pen ahi. Chubana tuni nikho a, ei dia, Pakai a jana chang Reverend Pu Pastor pa hin, aman aphat ho bit laitah, inam igam diu gelkhohna jal a, aman nam sepai cheng ding, nam vivi cheng dinga, aman taona eilamkai diu jin, aman phat man tamtah eipehdoh nau chunga masapen in ama chunga kipa thu kasei in ahi. Chubana, keng le kang a hung kal sunga, ngailutna jal a hung kal a, mun nom behseh jong hilou, choltah le gimtah a eihung lhatpeh uva, nungah hihen lang, nute hijongle, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Chuteng le, tuni nikho a, tabang kin loupi ho inei theina diuva, eikisah lalpiu, meisa, tuisa ithampeh ho, anei jonpeh ho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chua jouse iboldoh theina diuva, neh le chah eipohdoh piuva, keiman jong kahet lou, aman jong eihet lou, sopi Samuel ahin, chuteng le, aloi agol chengin, ngailutna jal a, ngailut chu seitho hilouva, anatoh a ahin vetsah uva, tuni nikho ahi. Hilang Chingdai area hihen lang, Tuichin area, Bungpi area dinga, igam inam a dinga, tuni chana panla ho jouse, me khat beh, kaneh khom thei diuva, neihin gonpeh nau chunga, nangho keihon ahelou tamtah hijongleu veng, thilpha nahin bol nau chunga, genthei hahsat nau nahin hetthem uva, hiche nahin tosot nau chunga hin keihon jong nachung cheh uva, mel in kiheto hijongleu veng, tahsan khat kibang hina in, thilpha hin bol ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kasei in, Pathen in nathilpha bolna chuva, ajat jan malsomna le phattheina nachan u hen ti chu itaonau hihen lang. Chubana tuni nikho ahi, ahi dia, kum thah toh ahung hi, ahi toh lhonin, naote cheng hin, lamkaite cheng hin tamjo hi, kei adia keima hin kakihetpi lou lai tamtah um ding ahi jeh chun, kimelmu khomna jong hin tin, teng le kum thah dinga, ipi dinmun a eilhun diu, aban ipi chu ibol be diu ham ti hi, eitaopeh diu chu, athupi pen a, hiche chu kigel a kineh ahi jeh chun, aman hiche phat chu eilahpeh diu ahin, ipi hijongle, tuni nikho a loi le gol cheng, nam sepai cheng hiuvin ibonchauva, ahung kalsong ho jouse jong, Galdot post a hi, iman khom u hitah jeh chun, anoi langa dinga ana kiti hin jongle thil che dan ahoilou jeh in, lai ihet u hin idinmun u. Jongle in, mi ijat hi ihin mu kit leu, nahet u hin, langa ho khu hung kiphin kit diu, hung lungthim se kit diu hi a chu. Ipi jongle, ilamkai ho lhuhsat be na ding, nute genthei be na ding khat um ding ham ti pa jal a chu, lang chu neokhat ot u tin, lai hin bol taute ti chu, lamkaite cheng toh kiheto a jan lha cha petpet na hin kikhel kit ahin. Teng le tuni nikho hin ahung theilou, tohkhompi lamkai jong tamtah ahung boina jat chom chom in ahung thei tapon, jongle amahon jong ahethem soh kei uvin, tuni kho i kin le dong ho hi. Ipi jongle tuni kho tabang phat ho iman theina ho hi Pathen jal hin, chubana eihon ihet khah lou hovin ngailutna khut ahin lhan uva, ngailutna chu cheitho lou ana toh ahin pehdoh jal uva chu, sopi Samuel le aloi ho jal hi, jal a hung chu tuni kho hi an tui tah ineh diu ahi ti chu iga seidoh nom hin tin, achaina penpen in nabonchau chunga, tuni kho hung kalsong ho jouse nabonchauvin kum thah chibai kahin bol uvin, nam sepaite chengin thalhengin, chubana phat ho jouse achai kah a chule sumto ho jong Pastor pan eilhan doh peh uvin tin, phat ho jouse aman achaina keiya alou tah dingin ama phat ho jouse pehdohna kahin nei e, kakipah e. Pakai phai. Pakai phatna ho simthei um jeh uvin Pa Pathen thangvah in man lang. Chulai muna lamkai pu ahin, chule lhangla pana hung kal, hung pot ho lamkai ho jouse ahin. Tunia nampi in kakisonpiu, kakineppiu gollhang ho jouse, nam sepai ho ahin, VV ho ahin, chule tulai tah a boina hahsatna lai tah a pan nasatah a hin la nute ho ahin, tunia chulai muna hung kikhom ho jouse, nabonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin Pathen lhacha khat hina in kum thah chibai nabonchauvin kahin bol u ahi. Pathen phatna jal in tuni in i kimuto uvin, kakipah in, Pathen kathangvah in. Tuni hin chulai muna hin taokhom thei ding i um uvin, Pathen in einpuihoi dan ho hi kaga vetna hile lamdang kasa in, Pathen kathangvah in. Anung lam chu themkhat ga kisei hen lang hile, hiche camp kithenso nia chu hiti hin thil ho eima gel sang a hoi jo le pha jo ahung um inte ti chu i lungmit a vang kimu lou, taona in kilhandoh ahin. Chule tuni hin kei a dinga jong kasei khel lou ahile, achaina hung hi mai thei intin. Ahi chu Pathen pasa ahile, January hung kichai hen lang le, kei jong chulang area hi kahung jongle deichom a kahung ding hitan tin. Hijongle tuni chan geiya Pathen puihoina kachan a kei jong na ngaichat dungjui uva kahung thei jeh in jong Pa Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin Pathen phatna ho igel u hitin, Pathen in eimapui dan ho hi lamdang kasa in, chule nangho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei in ahi. Nangho amasanga napan uva, abana, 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 athop thop a idin u ahi. Hia chu lungthom hao hih uvin ti jong chu Pakai mina iga sei u hintin. Nangho galmatum a napan u ahin, chule adang dang panna thei thei a ipan u ahin. Hou lhacha ho ahin, nute ho ahin, chule in muna um ho, nu le pa, pi le pu te ho ahin, nangho dinga hi aphat cha hung kitao jing ahin, ti pa hi avel a hi geldoh kit diuvin Pakai mina kitem in ahi. Pathen lekhabu theng hin sim inge kati, thuhilpa in thil ijakai jin phat anei cheh e ti hi, tuni hin chu kaga sim nom in. Pathen thu ana kitilkhou utin, thil ijakai din phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat anei soh kei je. Pen phat aumin, thi phat aume, thingphu phat aumin, akiphutsa bohdoh phat aume, atha phat aumin, boldam phat jong aume, phetlhah phat aumin, sahdoh phat aume, kap phat aumin, nui phat jong aume, lunghem phat aumin, lam phat jong aume, songse thang phat aumin, song lokhom phat aume, kikoichah phat aumin, kilhakang phat jong aume, thilhol phat aumin, thil mansah phat jong um e, thil koi phat phat um in, thil paimang phat jong um e, pon boh e phat um in, pon huibit phat jong um e, thipbeh a um phat um in, thusei phat jong um e. Kilungset phat um in, kihot phat jong um e. Gal kisat phat um in, kicham phat jong um e. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Thuhilpa in, thil jousen phat anei ati. Tulai hi gal kisat phat ahi. Hahsatna isat diu ti chu, Pakai min a kitem u ahi. Pan nasatah in lau ti. Pathen lekhabu theng mun dang a imu chu, hat uvin lang hangsan uvin ti. Gal kiti hi sopite ho, tam man a gal kilal ahipon, gal kijou jong ahipon, lhom man a gal kilal jong ahipon. A gal sat ho chu kilungtoh tah a gal asat diu ti ahi. Kilungkhat tah a gal asat diu tina ahi. Ipi jeh ham itile, Sam ahin, Vetan sopi le sopi, kipumkhat a chenkhom teng, iti phatna pha lunglhai um hitam ati. Akon khom ho, asat khom ho, atao khom ho, kilungkhat tah a pan uva ahile, tam le lhom. Mihem vet a ding chu tam le lhom chu hinantin, ahinla Pathen a dinga chu tam le lhom athupi pon, apang khom ho kilungkhat ding ti chu adeisah ahi. Hiche a ding hin tuni hin pan nasatah a ilah kit diu ti chu Pakai min a iga kitem u ahin, kilungkhat, kithakhat tah a pan ilah uva, ipanna mun cheh uva pan nasatah a ilah diu ti chu ahi. Social organization langa ahin, civil, ipi ipi ho langa ahin, kiloikhomna jat chom chom a pan ilah nau hi kilungkhat tah in, tua hi kipapi um dan khat hi ipi ham iti ahile, mun danga district la dang dang ho hin, Kangpokpi district ho, eiho kihilna inei theiu hi Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Amen. Hiche hi kilungkhat nau, kilungto nau ahi. Mi ho hin, Lamka lang ho jong khun, Kangpokpi lang ho kivet uvin ti ahitan. Nam sunga, eiho Kuki nam sunga dinga, mi hon, Kangpokpi lang mi ho, kilungto dan, kilungkhat dan, kihilna nei uvin ati thei pa hi, tunia hi, eiho jouse pan ilahna jal u ahi. Pa Pathen thangvah uvin. Hiche min kihilna inei pau hi, hachea ichepi diu ti chu Pakai min a kitem u ahi. Pan a pan ilah uva, nikho khat tengle jona ponlap idop diu. Mitlhi long pumpum a Pathen vahchoi la isah uva, kipa thu isei diu ahi. Asot apal vang chu chuchom ahin, itao u ahi. Pathen itao nau sangin, ithum pau nikho khat le eipeh teitei diu ahi. Hiche nikho tengle chun, kipah le thanom tah a Pathen ivahchoi diu ahi. Hijeh chun tunia kasei nom khat jong sopite ho, Pathen koma itao u ahin, itao nau itahsan diu ahi. Pathen koma itao u ahin, itao nau itahsan diu ahi. Aphat sot maithei, hung kino maithei, thuchom ahitan, nikho khat le itaona gau hi Pathen eipeh teitei diu ahi. Hiche ahung lhun kahsea chu, vetan sopi le sopi kipumkhat a chenkhom teng, iti phatna pha lunglhai um hitam, ati ma banga, kilungkhat tah a, kithungai tah a, kithungai tah a, kati pa hin thil tamtah akomu ding katahsan in, kithungai tah a, pan nasatah in lah diu ti chu Pakai min a kitem u ahi. Hiche lai mun hi, nangho umna dinga hi, Pakai angsunga kilhandoh ahitan, hiche akilhandoh nikhoa, pa chu kaga geldoh kit in, Pathen in hiche lai muna hi damna bitna eipeh uva, hiche muna pat a hi igaldot u, sah le lhang ilo theina diuva nakilhandoh ahi. Hiche lai mun hi Pathen a dinga kilhandoh sa ahitan, lai nomtah a icholdo uva, hichea kona hi gamlah thei thei, igamsung ikileluna diuva chun kilhandoh ahi. Pathen in phatthei boh uvin tuni chan gei in eimapui jing jal uvin, Pa Pathen thangvah uvin. Thil ijakai din phat um cheh e, ti ma banga tulai hi gal lai ahin, hichea dinga hi kei jong kapanna thei a kapan ding ahin, nangho jong napanna thei cheh a napan u ahi. Hiche jouse ikilungkhat nau, kilungto nau, thakhat ihinau, nam khat ihinau, vetsahna, chule Pathen cha ihinau vetsahna pan nasatah a ilah jing diu ti chu Pakai mina iga kitem u ahin. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, Pathen in namapui jing uvin tin, kasei lou ding khat hin sei inge kati, neina ngaithem uvin lang. Kadeisah tah khat hin sei inge kati. Discipline tah a hinkho iman diu jong kadeisah ahi. Kasei khel nei ngaidam uvin lang. Pakai lhacha khat hina kasei hi. Discipline neitah a, ipi ham, eima le eima kidiscipline ding ti pa hi kadeisah khat amin. Hichea dinga jong Pakai mina kahin tem in ahi. Hichun lamkai inei uvin, lamkai noiya discipline neitah a hinkho ihin man diu. Kitim lang tangtang jong leu hen, discipline neitah a hinkho ihin man diu ti chu achaina kavailhah nom in tin, Pathen in nabonchauvin damna nape uvin tin, keima in nabonchauva ding taona hin nei kate. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Theng chungnung loupi chungnung Hepa, kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Amen. Vetan, sopi le sopi kipumkhatna chenkhom ti, iti phatna pha lunglhai um hitam ti, na lekhabu thenga kahin simdoh thei jal uvin, hallelujah, kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Tuni kiti nikho hoitah, nikho phatah neipeh jiuvin Pa namin kathang Hiti khat in bol u tive, sot lou ding. Tua hi la thum bou ham khat bol u tive. I lung u lut le la khat noi khat be thei u ahi in. Nute ho gel khel uvin na, nunga um poi. Hijeh chun khat, ni, thum, li, nga, video kikap kha jongle najiten nama lou jeng lai a hin permission kalai, nalungset in neiphalpeh uvin, Pakai min in kahin tem uve. Hung uvin lang, nom li nga nalut vai la. Lai hin, amaho, pasal khat khu, mi thum thum ham, mi ni ni ham. Hiti chun bol u hitin, sot lou ding. Koima cha thase pou te. Tuni kho hi i lam u hi tension, eiho dinga, jana i duty mut chim lou a i poh ho chu, i suhlhap got u hi. La thum bou. Hung uvo, alut masasa chu hi jing hi e. Koima cha dei tumin kikou ponte tua hi. Choh than in ha vo la. La choh than khat ni di. Hung ta ding, hung ta ding mo, ka he, tua hi lam ni khat. Hung ai ta ding mo te. Keiho lang ti tan tin, Phailengkot keiho post a, Lance pu hin tin, chuta jongle lai a, Corporal, chuta jongle Sir TC, chule Tichin, Phaimol, Saibol, boncha command sese, lungset ten, nahung lut masa vo. Nahon nabol lou uva le, chapang le ipi ti bol ding ham. Kiphat lam u hi, nahon na jao lou le. Ngainu. Ngainu teni jol cha. Hung hon o. Abeng na vi tang. Hung hon o, na ban hung sau ve. Hung vin la. Na la dei nan pen u khat in sei vo. Ka jao he. Chu lang au, lang au ha diu jing. Hung loi vo, hung loi vo. Ngainu. Ka ngah jing e O Pakai. Tingdoh loi tau mu. Nungah ho. Nupi hoi lou tua nungah ni ve na boncha uva. chomkhat a dinga, pungkal thum sung kah ham, pungkal khat ham sung kah ham. A1. Saibol a Ulun, VV a command. Good o. Alam lou lou janga fine. Command CC. Na pang.